Bagus kok saya sampai petuk aja babe. Mana tidur lang? Aduh, Ang dumi. Aduh, namun dulu cari mama. makal nang lubet nang. Beren kalau sudah ada apa jauh mau Okay. serba. Kan dia dulu. Ano ba ko? Oh no! Coba itu. Masa ba? Berbangun ako ba? Coba samsung natok bina. Kamu ini benar no. Samsung. Hah? Hey. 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 Sana. Sana. Masak lagi? Nilam. Hoi. Cek. Wih. Ayah. Oh no! Sana. Sana. Mana? Hah? Masa? Mana? Masa lang? Bro. Hah? Tatak mo na siya. Mana menunda? Oh, gitu na. Kos iyo, duduk. Bisa mau duduk. Ano? Bisa mau duduk. Ano gitu na? Nung सानफ्रोमबो खालामबाय थानायखायसो आं बे नंखायसो सानदों। आयौ। गरमानो माथो। Masa na yung siyang patak mo na kasi ba? गोलैदोंमोन ना नों? आंथ' नंखायसो सानदोंमोन नाटकसो सानदोंमोन। No, no, no. Hah? Terus. What? Ritsa. Benar dong. Halo prank.
थगायजाबाय ओमफ्राय बिदि सेस जोब्बाय नालाय बिदि खालामो सोरबा नंगौ इदि खालामनांगौ आंनो आयौ गिबाय नों आंखौ आयौ फिट जादों बिदि थारैनो जाबाथाय नों मोनगोन र' मिनिम जदनखौ Ayo. बैसां सिजोब्बाय नै साफा खालाम बेखौ खामानि गैया Ulu banaya, sokoba ulu dawa murga banali abini murga. So thogayna hababe yang raizafar ma baidi jakhe prenga comment section of kita de raizafar. So besra gi baidi besra thogay jabe thayo serba lolala bai. Para dulu malah baru jadi para kalau macam Ompray ada ya lagi baby serang go original sandamun thogay deng sandamun pas tau kintu last time sikara acting ko rebedi kalamai na so bitangan nangum sanbai thogay jalai bai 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 Once more! Once more! Once more! thogay jalai bai thogay jalai bai Bye bye रायजोफोर thank you so much आंनि भिडिअखौ जोबजासिम नायनायनि थाखाय बाय बाय दे आरो गुबुन मोनसे भिडिअआव थाबैनो लोगो मोनगोन दे जाबाय अभारद्राय जाबाय बोरायखौ बेस्रा बुरखायनांसिगोन आं दा बोराबबाय बियो थगायजाबाय थायो नालाय जाम्बाबाय नोंबा गोसोआव थाया होनबाय एफा थगायजाबाबो